יא. איז שלום עליכם, אידיש האט אזא מין אוניווערסאלע באגריסונג פאר אינדערפרי, פאר ביינאכט, שלום עליכם. איז צום באדויערן האט אונז די מגיפה אריינגעטריבן אין די ד' אמות פון אט דעם קעסטעלע, און פון דער ווירטועלער וועלט, וואו עס וואוינען מענטשעלעך וואס מען רופט זיי זומביסטן. איז א פנים מיר געהערן צו אט דער וועלט און ס'וואלט געקאנט זיין אן אנהייב פון אזא מין היינטצייטיג מעשה'לע וואו יעדער פון אונז טראגט אין זיך זיין קינדשאפט. אנדערש געזאגט, עס לעבט אין אונז א קינד. אין מיין שאפן פארנעמט אט דאס קינד זייער א וויכטיג ארט. אויב נישט דעם אויבנאן. מיין ערשטע נאוועלע, טרעפלעך ארויף צו א נס, איז דער הויפט העלד וואס דערציילט די גאנצע מעשה איז א זעקס יאריג אינגעלע וואס מען רופט אים בערעלע. י ל פרץ זאגט מען אז ער איז געשטארבן ביי זיין שרייב טיש, און אויפן טיש איז געליגן אן אנהייב פון א קינדער מעשה'לע וואס ער האט געשריבן. עימיצער ווייזט דארטן, איך פארשטיי נישט. יעדנפאלס, ווען איך בין געקומען קיין ישראל, איז מיין ערשטע ארבעט געווען אין די עטליכע קינדער, אין די אין עטליכע שולן דארטן הייסט עס ממלכתי דתי, וואו איך האב געפירט אידיש. און ס'איז אינטערעסאנט געווען וואס אין ישראל איז קיינמאל נישט געווען קיין זשורנאל פאר קינדער, קיינמאל איז נישט ערשינען קיין זשורנאל, און איך האב זיך אריינגעקלאפט אין קאפ אז איך מוז ארויסלאזן אזא זשורנאל, און אזא זשורנאל איז ארויס, און איך וועל בעטן ליענע שרה זי זאל ווייזן דעם שער בלאט פון דעם זשורנאל, און דער זשורנאל האט געהייסן קינד און קייט. ווי איר זעהט דער זשורנאל איז זייער שיין אנגעמאלט דער שער בלאט, און דאס האט געמאכט די מאלערין איטעלע מאסטבאום. ווי אזוי דער זשורנאל איז ערשינען, און זענען ערשינען פיר נומערן, יא איך וועל דיך בעטן ווייזן די אלע פיר נומערן, און דעמאלט איז נאך נישט געווען אזא אנטוויקלטע גראפישע טעכנאלאגיע, דעריבער איז עס געווען גארנישט פשוט און גארנישט ביליג, און ווי תמיד האט זיך אנגעשפארט די פראגע ווי נעמט מען געלט, אבער די וועלט, די אידישע וועלט איז פיל מיט גוטע מענטשן, און איך וועל דיך בעטן ווייזן די פיר נומערן פון דעם זשורנאל. יא, איז איר וועט זיי זעהן, זיי זענען ארויס אין משך פון עטליכע יאר. אט איז זענען די פיר נומערן פון דעם זשורנאל קינד און קייט. און ווי כ'האב געזאגט, די מאלערין איז געווען איטעלע מאסטבאום. אין די מעשה, אין דעם זשורנאל האב איך אנגעהויבן שרייבן א מעשה פאר קינדער, וואס איז אריבער פון איין נומער צו א צווייטן. דאס הייסט, זיי זענען געווען פארבינדן נאר מיטן הויפט העלד, וואס האט געהייסן קלעפטשיק בעפטשיק. און איך וויל אייך איצטערט איבערלערנען אט די מעשה, וואס הייסט קלעפטשיק בעפטשיק, און קלעפטשיק בעפטשיק איז דער הויפט העלד, און אזוי שטעל איך אים פאר. קיי גומי, מיטן צונאמען קלעפטשיק בעפטשיק, איז א פרייער פויגל, אזוי רופט מען אים צוליב זיינע צוויי גרויסע טאלאנטן, זיך צוקלעפן און פלאפלען אן א שיעור, זיך צוקלעפן און פלאפלען, דערפאר איז קלעפטשיק בעפטשיק. ער האט זייער ליב וואנדערן, ער קלעבט זיך צו צו איין שיך און וואנדערט, דערנאך קלעבט ער זיך צו צו אן אנדער שיך און ווייטער וואנדערט. הײַנט איז ער דאָ, מאָרגן איז ער דאָרט. די וועלט איז גרויס. קלעפּטשיק-בעבטשיק איז זייער אַ באַליידעדיקער. ווען ער באַליידיקט זיך, בלאָזט ער זיך אָן ווי אַ באַלאָן. ער קלאָגט זיך, אַז אַז פֿריִער האָבן אַלע געוואָלט זיך מיט אים חבֿרן, קליין און גרויס, קינד און קייט. געקייט, געסמאָטשקעט, זיך געשפּילט, ווידער געקייט, געסמאָטשקעט, און צום סוף אים אויסגעשפּיגן גלײַך אויף דער גאַס. איצט גלייבט ער קיינעם ניט. ער בלאָזט זיך אָן און קלאָגט זיך אויף אַ קול. בײַ אים הייסט עס צו רעדן מיט איינעם אַ קלוגן מענטש. מיט זיך אליין. ווילסט אויך הערן זיינע קלוג מעשות? נעם ארויס פון דיין מויל די קייגומע, וועסטו זיי בעסער הערן. און אט איז די ערשטע מעשה וואס הייסט א זיסער חלום. און אט איז א בילד צו דעם צו דער מעשה. איך וועל אפאר ווערטער דערנאכדעם זאגן וועגן דעם ביכעלע וואו זענען דאס איז ארויס אט די מעשה. און די מעשה הייסט א זיסער חלום. קלעפטשיק בעבטשיק ליגט אויף א גרויסן לעפל און גענעצט. דו ווילסט שלאפן? פרעגט אים איינער א קלוגער מענטש. יא, און עסן אויך. קלעפטשיק בעבטשיק בלאזט אן זיינע באקן און רעדט ווייטער. נעכטן ביינאכט האב איך געזען א גרויסן זיסן חלום. ווי אזוי האט דיין חלום אויסגעזען? פרעגט ווידער איינער א קלוגער מענטש. איך האב געזען א פאס מיט האניג, ענטפערט קלעפטשיק בעבטשיק. האב איך געוואלט דעם האניג פארזוכן. האסט אים פארזוכט? פרעגט איינער א קלוגער מענטש. ניין, איך האב זיך געכאפט אז כ'האב פארגעסן מיטנעמען אין חלום מיין גרויסן לעפל. דערפאר ליגסטו איצט אויפן לעפל? יא, איך ווארט אז היינט זאל איך אויך ווידער ווי נעכטן זען אין חלום דעם זעלבן פאס מיט האניג. ווייסטו וואס, גיט אים אן עצה איינער א קלוגער מענטש, גרייט זיך צו א גלאז וואסער אויך. צו וואס? נאכן עסן האניג וועסטו זיכער וועלן טרינקען. איז אט אט די מעשה, איך וועל בעטן דיך, ווייז אט דעם שער-בלאט, האט זיך באוויזן אינעם בוך וואס הייסט העלפאנד עלע און קלעפטשיק בעבטשיק. וועגן העלפאנד עלע וועלן מיר רעדן נאך שפעטער. דאס בוך איז א בשותפות'דיג בוך פונעם פארלאג אידיש בראנזשע וואס איך פיר מיט דעם אן, און ביראבידזשאנער שטערן אין ביראבידזשאן וואס ס'פירט אן יעלענא סאראשעווסקאיא. זי איז די רעדאקטארין פון דעם זשורנאל. דאס צווייטע ביכל וואס איך וויל באקענען אייך הייסט נישט געשטויגן נישט געפלויגן. אט אפשר עימיצער האט עס פארשאפן, און דאס איז נישט פשוט א ביכעלע, ס'איז א ביכעלע מיט א פלאטע וואס מ'זינגט יעדע צוויי שורות, דאס זענען לידעלעך, צוויי שורות'דיגע לידעלעך, יעדע צוויי שורות זענען האט א באזונדער לידעלע, מיר וועלן היינט הערן אט די לידעלעך, אבער דערווייל וועל איך אייך פשוט איבערליינען אייניקע פון זיי, איר זאלט פשוט האבן אן אהנונג אויפן שפיץ מעסער ווי שיין איז דאס ביכל, און זי האט פרעכטיגע אילוסטראציעס וואס האט געמאכט אויכעט איטעלע מאסטבאום. אין דעם CD וואס איר וועט הערן שפעטער, זינגט דער קאמפאזיטאר און זינגער מארק אייזיקאוויטש. אינטערעסאנט אז דאס בוך איז געווען א בשותפות'דיגע ארבעט צווישן ישראל, אמעריקע און דייטשלאנד. דער קאמפאזיטאר האט געוואוינט צו באדויערן עליו השלום אין בערלין. די מאלערין אים אויף לענגערע יאר וואוינט אין ירושלים, און איך וואוין דא אין ניו יארק, און איך וועל אייך איבערליינען עטליכע פון אט א די מעשה'לעך, אט א די צוויי שורות'לעך, און דערנאכדעם וועלן מיר הערן אויך ווי ס'זינגט אייזיקאוויטש, אבער איך האב שוין געזאגט אז יעדעס אלץ וואס איך ליין איצטערט איז זינגט אייזיקאוויטש אויף דעם CD. נישט געשטויגן נישט געפלויגן האט א פראש קאסאקע אויגן. וואס טוט מיט די הערנער ביינאכט דער הירש? ער זיפט ער זיפט זיך די שטערן און באקט זיך א קניש. אירע פאסן געהאט האט די זעברע אין דר'ערד, האבן אלע דערזען באלד אז זי איז א פערד. די טויב האט געקלאפט צו די צו דער טויב אין דער שויב, די טויב אין דער שויב איז געווען אבער טויב. און איצטער וועל איך בעטן מיר זאלן הערן דאס ערשטע לידעלע וואס הייסט זשיראפע, און איך וועל אייך ווייזן דאס בילד צו דעם ליד. נו? מיט טעכנישע זאכן איז תמיד א פראבלעם. נו, ווי גייט עס? גוט. אבער דאס איז דאס איז עפעס אנדערש. What? אה, זייער גוט וואס קינדערלעך. אבער איך הער גארנישט ניט. היי, אנטשולדיגט מיר, איך האב אנגעהויבן צו שפילן און פארגעסן צו טיילן. וועט עס יעצט הערן? כל זמן דער זשיראף האט געמאסטן די היט, צעכאפט האט די היט אין א רגע דער ווינט, צעכאפט האט די היט אין א רגע דער ווינט. כל זמן דער זשיראף האט געמאסטן די א דאנק. און דאס צווייטע לידעלע הייסט שווארצער קאטער. ס'דא א קאץ און ס'דא א קאטער. זאל איך שפילן יעצט? יא יא. שלאפן גייט דער שווארצער קאטער. אין דער נאכט פארבלאנדזשעט האט ער. שווארצער קאטער, שווארצער קאטער, שווארצער קאטער. שווארצער קאטער, שווארצער קאטער, שווארצער קאטער. שלאפן גייט דער שווארצער קאטער, אין דער נאכט פארבלאנדזשעט האט ער. שווארצער קאטער, שווארצער קאטער, שווארצער קאטער, שווארצער קאטער, שווארצער קאטער, שווארצער קאטער. א דאנק. און דאס דריטע לידעלע וואס איר וועט איצטערט הערן הייסט א האן. דער האָן האָט געסטראַשעט דעם גאַנצן הויף, אַז וועקן די זון אין דער פֿרי הערט ער אויף. דער האָן האָט געסטראַשעט דעם גאַנצן הויף, אַז וועקן די זון אין דער פֿרי הערט ער אויף. אז וועקן די זון אינדערפרי הערט ער אויף, אז וועקן די זון אינדערפרי הערט ער אויף. א דאנק. אט דאס זעלבע ביכל וואס נישט געשטויגן נישט געפלויגן איז פאראיארן לויט דער איניציאטיוו פון דער איבערזעצערין זעלינא איסקאנדעראווא וואס וואוינט אין קאנאדע אין טאראנטא איז ארויס אט א די אויפלאגע אויף אידיש, אנטשולדיגט אויף רוסיש און אויף ענגליש, און זייער אינטערעסאנטע פונקטליכע און איבערזעצונגען וואס זעלינא איסקאנדעראווא האט אליין געמאכט, און סאוויקאווסקי מיכאל האט עס איבערגעזעצט אויף ענגליש. אט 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 דאס ביכעלע וואס איר האט געזען, ס'איז דא אויכעט צוגעגרייט אן איבערזעצונג פון די צוויי שורות וואס איר האט געהערט, נאר דריי לידער, אויף אן אמת'ן עטליכע און צוואנציג לידער גייען אריין און אלע ווערן געזינגען. דאס איז זייער א פארשפרייט ביכעלע וואס אסאך מענטשן האבן שוין פארשאפן פאר זיך, און אגב ווער ס'וויל קען באשטעלן סיי אט די ביכערלעך וואס איך האב געוויזן, סיי וואס מיר וועלן נאך רעדן וועגן דעם. צוליב דעם איז זייער פשוט, שרייבט אן אויף מיין אימעיל וואס איליענא שרה וועט אייך אנווייזן אין טשאט. ס'איז זייער א פשוט'ער אימעיל, ווער ס'וויל שרייבט מיר אן מיט אייער אדרעס, און ספעציעל פאר די וואס האבן זיך אנגענומען מיט געדולד היינט מיך צו הערן, וועט זיין א גרויסע הנחה. און מיר גייען ווייטער. איך האב אייך שוין געוויזן אט דאס ביכל וועגן עלע, וועגן עלפאנט עלע און קלעפטשיק בעבטשיק, אט איז עס, עס גייט אויכעט אויף צוויי שפראכן, און אגב אט איז עס יא, און אגב די בילדער צו דעם בוך האבן געמאכט די קינדער פון ביראבידזשאן פון דער ספעציעלער קונסט שול וואס דאס בוך איז פול מיט אילוסטראציעס פון קינדער, און איך וויל אייך איבערלערנען ווייז דאס צווייטע בילד. דאס מייסעלע פייגעלע א' פונעם אלטן גראמאפאן אט איז עס. דאס האבן אלץ געמאלט קינדער, ס'איז נישט דערוואקסענע מאלערס. און דאס מייסעלע הייסט דער חלום פון עלפאנט עלי. ווען איך וועל לערנען וועגן אליהו וועסטו ווייזן דאס צווייטע בילד, יא? און איך הייב אן. ווייט אין דזשונגל האט געלעבט א קליין העלפענדל מיטן נאמען עלע. א העלפענדל ווי אלע אנדערע העלפענדלעך. סיידן ביי אונזער עלע איז איין אויער געווען קלענער פונעם צווייטן. איינמאל האט עלי זיך פלוצים אויפגעכאפט אינמיטן דער נאכט. וואס איז? עס האט זיך אים גע'חלומ'ט ווי א קליין פייגעלע זינגט אים אריין אין אויער א שיין לידעלע וואס האט נאר איין ווארט, אידיש. ער האט דערפילט א שטאך אין הארץ און זיך באלד אויפגעכאפט. עלי האט זיך א קראץ געטון מיטן שנוק אינעם קלענערן אויער, אַהין האָט אים דאָס פֿייגעלע אַרײַנגעזונגען דאָס אומבאַקאַנטע לידעלע ייִדיש, גלײַך ווי ער וואָלט עס געקאָנט אַרויסשלעפּן און באַטראַכטן. ער האָט דאָס וואָרט ווידער דערהערט, נאָר שוין פֿון אינעווייניק, פֿון דעם זעלבן אָרט, וווּ ס'האָט אים פֿריִער געגעבן אַ שטאָך. דעם גאַנצן טאָג איז עלי אַרומגעגאַנגען אַ פֿאַרחלומטער. וועמען ער זאָל נישט געווען פֿרעגן, וואָס מיינט עס דאָס וואָרט ייִדיש, האָט עס קיינער קיינמאָל נישט געהערט און נישט געוווּסט. שוין פֿאַרנאַכט איז ער אָנגעקומען צו זײַן זיידע אליהו און האָט בײַ אים געפֿרעגט, צי ער ווייסט נישט, וואָס מיינט עס דאָס וואָרט ייִדיש. דער אַלטער אליהו האָט געשמט איבער גאַנץ דזשונגל מיט זײַן חכמה. פֿון די ווײַטסטע ווײַטענישן און פֿינצטערסטע ווינקלעך פֿלעגט מען שיקן צו אים שליחים און פרעגן אן עצה אדער באקומען א תשובה אויף א שאלה. און כאטש צומאל פלעגט ער, דער אלטער אליהו, איינדרעמלען, האבן זיינע גרויסע ברייטע אויערן זיך שטיל געשווענקט אין דער ציכטיגער לופט, אויפכאפנדיג יעדן זיפץ און קרעכץ פונעם שליח. אויך איצט האָט ער אויסגעהערט זײַן אייניקל מיט האַלב-פֿאַרמאַכטע אויגן. ווען עלי האָט אָבער אַרויסגעבראַכט אויף אַ קול דאָס וואָרט ייִדיש, האָט דעם אַלטנס אויערן אויפֿגעציטערט. אוי! האָט ער אָפּגעזיפֿצט און צוגעגעבן, אוי און וויי! וואָס מיינט עס? האָט געפֿרעגט עלי. עס מיינט מיין קינד אידיש. דאס אלץ מיינט אידיש? האט זיך געחידושט עלי. אלץ און נאך אביסעלע. דער אלטער חכם האט א שמייכל געטאן זיך אונטערן שנוק. א וויילע האט ער געשוויגן, ווי ער וואלט ווידער איינגעדרעמלט, און פלוצים א ניס געטאן. צו געזונט, זיידע! א דאנק! א ניס איז א סימן אז מ'לעבט, האט דער אלטער זיך נאך ברייטער צעשמייכלט. וואס מיינט עס? האט ווידער געפרעגט עלי. אזוי זאגט מען אויף אידיש. ער מיט קאפ. ערגעץ אין דזשונגל האט א העלפאנט גענאסן, געפלאצט אויף א צווייגל אין גארטן די קנאספן. עלי איז אונטערגעשפּרונגען פֿאַר פֿרייד. ער האָט געשײַנט ווי אַ שטראַל אין דער לאָנקע, אַרומגערינגלט מיט דער דזשונגל-געדיכטעניש. כ'האָב פֿריִער נישט געוווּסט, אַז ווען אַ העלפֿאַנט גיט אַ ניס, קומט דער פֿרילינג אויף דער וועלט. דער אַלטער אליהו האָט שטיל צוגעשאָקלט מיט זײַן קלוגן קאָפּ, ווי עס פֿירט זיך בײַ די חכמים, וואָס ווייסן אַ ביסל מער איידער זיי זאָגן. דאָס אייניקל זײַנס האָט שוין צוגעגרייט פֿאַר אים אַ צווייטע קשיא, אפֿשר ווייסטו אויך, זיידע, ווי דאָס קליינע פֿייגעלע הייסט, וואס האט מיר אריינגעזינגען אינעם אויער דאס לידעלע אידיש. איך בין אין דיין חלום נישט געווען, האט געענטפערט דער אלטער, וויאזשע קען איך עס וויסן? דערזען אז אן אייניקל האט זיך אויפגעהערט צו פרייען, האט דער זיידע צוגעגעבן, געשיקט זיך אז לויט די אלע סימנים וואס דו האסט מיר אויסגעמאלט, הייסט דאס פייגעלע א', א'! האט עלי אויך איבערגעחזרט נאכן זיידן, וואו וואוינט עס? ווי קען איך עס אפזוכן דאס פייגעלע א'? הא, א גוטע שאלה, האט שווער אפגעזיפצט דער זיידע. מיטן שפיץ שנוק האט ער זיך אנגעהויבן קראצן צווישן די אויערן, וואס האבן לייכט געפאכעט, אפטרייבנדיג די בייזע מאסקיטן. סוף כל סוף האט ער געזאגט, אז מען טראכט פאלט מען אויף א געדאנק. נאָך די ווערטער האָט ער, ניט רירנדיק זיך פֿון אָרט, אויסגעצויגן זײַן שנוק און אָנגעהויבן מיט אים צו נישטערן אין אַ פֿינצטערן ווינקל. אָט איז ער! האָט דער אַלטער אַרויסגעשלעפּט פֿון דאָרטן אַ פֿאַרשטויבטן קעסטעלע מיט אַ ריזיק בלעכענעם אויער בײַ דער זײַט, נאָך גרעסער ווי בײַ אים אַליין. עלי האָט זיך אָפּגערוקט אין אַ זײַט. װאָס איז דאָס? האָט ער פֿאָרזיכטיק געפֿרעגט. דער זײדע האָט אַ בלאָז געטאָן אױף דעם קעסטעלע, און איצט האָט שױן עלי נעבעך אַ ניס געטאָן. דאָס איז אַ גראַמאָפֿאָן! האָט שטאָלץ געזאָגט דער אַלטער אליהו. אמת, אַ גראַמאָפֿאָן אָן אַ פּלאַטע איז דאָס זעלבע, וואָס אַ העלפֿאַנד אָן שטויס-ציין. זײַן געקנעטשטער שנוק איז ווידער אַרײַן אינעם פֿינצטערן ווינקל און זיך באַוויזן מיט אַ שוואַרצער פֿלאַכער זאַך, וואָס ער האָט אַרויפֿגעלייגט אויפֿן קעסטעלע. דײַן באָבע זאָל זיך מיִען, האָט זייער ליב געהאַט דאָס לידעלע. עלי האָט מיט גרויסע נײַגעריקע אויגן געקוקט, ווי דער זיידע דרייט אָן דאָס הענטל בײַ דער זײַט פֿונעם גראַמאָפֿאָן. דערנאָך האָט ער האָט ער זיך פֿונעם גרויסן בלעכענעם אויער דערהערט אַ זשום, ווי אַ גרויסע מחנה מאָסקיטן וואָלטן פֿון דאָרט אַרויסגעפֿלויגן. מיט אַ מאָל האָט אַ שטיל ציטערדיק קעלעכל אָנגעהויבן זינגען. אויפֿן פּריפּעטשיק ברענט אַ פֿײַערל, און אין שטוב איז הייס. און דער רבי לערנט קליינע קינדערלעך דעם אלף בית. אלף! האט עלי זיך אנגעכאפט פארן באקאנט ווארט, אזוי הייסט דאך דאס שיינע פייגעלע פון מיין חלום! אהיים איז עלי געגאנגען א גליקליכער. איינצעלנע שטערנדלעך האבן זיך קוים אנגעזען צווישן די ברייטע ביימער קרוינען. אים איז אבער גענוג געווען אפילו אן איין און איינציג שטערנדל, ער זאל אים קענען פארטרויען דעם גרויסן סוד. איצט ווייסט ער וואו עס וואוינט דאס פייגעלע אלף. עס האט זיך געכאפט, ס'האט זיך געמאכט א נעסט אין מיין זיידנ'ס גראמאפאן, האט דערציילט עלי דעם שטערנדל. עס וואוינט דארט מיט אנדערע פייגעלעך פון דער משפחה אלף בית. דער זיידע זאגט אז ווען איך וועל זיך מיט זיי אלע באקענען און זיך פארחבר'ן, וועל איך פארשטיין וואס עס מיינט אידיש. דאָס ווײַטע שטערנדל האָט צו עלי געפֿינקלט, זיך געפֿרייט אינאיינעם מיט אים און מסתּמא אַ ביסעלע מקנא געווען. דאָס איז נאָר דאָס ערשטע קאַפּיטל פֿון דעם מעשׂה, און ווײַטער, מע קען שוין אַראָפּנעמען דאָס בילד, און ווײַטער גייט די אלע פאסירונגען מיט מיט עלי'ן מיט פייגעלע, און איך וועל בעטן, אגב פאראיארן האט אויפן סמך פון אט דער מעשה'לע האב איך אנגעשריבן אזא פיעסע, א מוזיקאלישע פיעסע פאר קינדער, וואס די מוזיק האט צו מיר אנגעשריבן דער באקאנטער מוזיקער און פיאניסט יעווגעני קיסין, און שטעלט זיך פאר פאראיארן אויב איך האב נישט קיין טעות אדער אנהייב יאר, ביי מיר האט זיך שוין אלץ איבערגעמישט אין קאפ, איז געווען די פרעמיערע פון דער פיעסע וואס האט געשפילט דער ביראבידזשאנער מלוכישער ליאלקי טעאטער צוזאמען מיטן קינדער אנסאמבל אילנות, און איך וועל בעטן אילנה שרה, זי זאל יא ווייזן דאס ערשטע שטיקל, אבער פריער, פריער וויל איך, וויל איך איבערליינען די ווערטער פון, פון, פון די לידעלעך. איז דאס ערשטע לידעלע הייסט בין איך מיר. און דאס זינגען די חיות פון דזשאנגל, און זיי זינגען דאס וואס איך וועל איצטערט אייך איבערלייענען, ווייל ס'איז פילמירט גלייך פון דער פארשטעלונג און נישט אלץ איז קלאר. בין איך מיר א דאקטערל, הייל איך קינדער קליינע, גיב זיי זיסע צוקערלעך, אויף רפואה שלימה. בין איך מיר א בויערל, בוי איך הייזער גרויסע, זאלן אלע קינדערלעך שלאפן נישט אינדרויסן. זענען מיר כלי זמרים'לעך, שפילן זייער קונציג, זאל די וועלט פון קליין ביז גרויס טאנצן זייער לוסטיג. בין איך מיר א קעכערל, קאך א טאפ מיט קאשע, זאלן אלע, ווער עס וויל, קאשע מיינע נאשן. און אט זינגט דער אנסאמבל אילנות אט א דאס ליד. ביטע. און דאס צווייטע לידעלע וואס הייסט אלף בית, איך וועל דיך בעטן לאז אראפ ס'זאל נישט זעהן, ס'זאל מען זאל זעהן דעם גאנצן עקראן ווען ס'גייט דאס ליד גוט. און דאס צווייטע לידעלע הייסט אלף בית, איך וויל אייך דערמאנען אז די מוזיק האט אנגעשריבן יעווגעני קיסין. אלע מיר צוזאמען קינדער פון איין מאמען, ברידערלעך און שוועסטערלעך, איין משפחה זענען. א' ב' ג', פליט א טויב אין הימל, ד' ה' ו', איז עס נאך קיין סוף. ז' ח' ט' י', זאג עס ווידער, וועט זיין גוט. כ' ל' מ', זאגט א שעפסל, מע, נ, ס', ע', עסן ציגן קלייען, פ', פ', צדיק, ק, ר', ש', ת', א שיינעם מזל טוב. צו זען אויך אדער נאר צו הערן? ניין, מיר זעען און הערן. זען, okay. אוודאי. דאס איז דער פינאל פון דער פארשטעלונג. נו, נאכאמאל. און דאס איז די, מיט דעם פארענדיגט זיך די גאנצע מעשה וואס איך האב אויך אנגעהויבן לערנען וועגן דעם העלפאנדל עלע. יא. און צום סוף וויל איך אייך באקענען מיט מיין ניי בוך פאר קינדער וואס הייסט א גוט מארגן, וואס איז ארויס אויף צוויי שפראכן, דאס הייסט אויף אידיש אוודאי, און איבערגעזעצט אויף ענגליש פון יעלענא קעסידי, אפשר האט איר געהערט די איבערזעצערין, זי איז א באקאנטע איבערזעצערין, און ס'איז אויכעט דאס ביכל טראנסקריבירט, דאס הייסט איר קענט ליינען די לידער מיט לאטיינישע אותיות. און איך וועל אייך פשוט, דאס ביכל איז אגב זייער שיין אילוסטרירט, ס'איז אין א הארטן איינבינד, און אילוסטרירט האט עס, דאס הייסט די בילדער צו די, צו יעדער מעשה'לע, צו יעדער לידעלע, אנטשולדיגט, האט געמאלט א מיידעלע פון 14 יאר, און זי וואוינט אויכעט אין ביראבידזשאן. ווי איר זעהט, אין ביראבידזשאן אין דער אידישער אויטאנאמער געגנט קומט פאר זייער אן אקטיוו אידיש לעבן. לאמיר ציילן. אגב, דאס בוך איז פאקטיש פאר קינדער פון פינף אכט יאר ביז פון פינף ביז אכט יאר. ס'איז פאר פאר קליינטשיקע, און איך האב געווידמעט דאס ביכל מיינע סאמע קלענסטע אייניקלעך, איך האב זיי קיין עין הרע זעקס אייניקלעך, פון צוויי זין און צוויי שנירס, און דאס זענען די מיינע קלענסטע אייניקלעך, וואס דאס מיידעלע הייסט ליבא, און דאס אינגעלע הייסט שמחה עזריאל. לאמיר ציילן. פינגערלעך פארבייג און צייל. וויפיל שטערנדלעך אין הימל, וויפיל זאמדעלעך אין מדבר, וויפיל שווימען פיש אין ים, וועסטו זאגן זיכער 10. הענט און פליגלען. איך צעשפּרייט די הענט און באַלד ווער אַן עראָפּלאַן. כאַפּט דער ווינט מיך און פֿאַרטראָגט איבער בערג און ים. פּלוצעם הער איך, שלאָפֿן גיי, איינער אַ גולטיי! ווערן פֿליגלען ווידער הענט און אין בעט איך פֿאַל. כ'בין אויך א געוויקס. עס רעגנט און ס'דונערט, עס רעגנט און ס'בליצט, געזאגט האט מיר די מאמע, ס'איז גוט פאר דעם געוויקס. איך לויף ארויס אינדרויסן, איך שפרינג אויף ביידע פיס, כ'וועל אויסוואקסן א גרויסער, כ'בין אויך דאך א געוויקס. העליקאפטער און עלי-קאפטער. הענגט אין לופטן העליקאפטער, ווי צום הימל צוגעשמידט. פאכעט מיט די פליגלען, זשומעט, ווערט די שטאט פון אים א שמיד. העליקאפטער הייסט מיין חבר, שפיל איך זיך מיט אים אין הויף. שווער איז מיר נאך אים זיך יאגן, פייל אויסבויגן ווען ער לויפט. פלוצים בלייבט ער שטיין, אנטוישטער. פרעג איך אים, געשען וואס איז? הייבט דעם קאפ ער אויף און זאגט מיר, ער האט פליגלען, איך בלוי פיס. א מתנה דער שוועסטער. ס'פאלט א שניי, איך האלט די דלאניעס, נעם די שנייעלעך צונויף, כ'וועל זיי ברענגען צו מיין שוועסטער, א מתנה פון דעם הויף. וועט מיין שוועסטערל די בעריע מאכן זיך פון זיי קארעלן, אלע וועלן לויבן אונז, אלע וועלן קוועלן. כ'לויף אהיים, פארקוועטשט אין דלאניעס, מיין מתנה נאסע, המ, ניט באשערט, געזיפצט די שוועסטער, אויסגעלאזט א וואסער. קאַרוסעל פֿערדל. דרייט זיך גיך די קאַרוסעל, איך זיץ זיך אויף מײַן פֿערד, דרייען ביימער זיך אַרום, און מיט זיי די ערד. וויאָ, מײַן פֿערדעלע, פֿאָרויס, ניט דריי זיך אויפֿן אָרט! פֿריש דאָס גראָז אין ברייטן פֿעלד, גלייב מיר אויפֿן וואָרט. הערט נישט פֿערדעלע מײַן קול, דרייט זיך, ציילט די קרײַזן. אפֿשר אין אַן אַנדערס מאָל לאָזט מען זיך צו רײַזן. מײַן הינטל מוציק. צווישן אַלע הינט און הינטלעך איז מײַן מוציק נומער איינס. אַלץ פֿאַרשטייט ער, וואָס איך זאָג אים. ווער און ווען און וווּ, ער ווייסט. פֿרעג איך, מוציק, אפֿשר ווייסטו, וווּ עס ליגן מײַנע שיך? קריכט ער אונטער בעט און ברענגט מיר שנורעוואדלעס צוויי אויף גיך. שפילן מיר מיט אים אין באל, טראגט זיך, טראגן זיך אין שטוב אן קאפ. פאלט די וואזע פונעם טיש, ער אנטלויפט און איך קום אפ. קומט די נאכט, מיר גייען שלאפן, ביידע פאלן פון די פיס. אויך אין שלאף, מיר שפילן ווייטער אויפן בוידעם כאפן פיש. איך האב ספעציעל דאס ביכל אנגערופן א גוט מארגן, און איך וואלט געוואלט, איך האב געוואלט אין אזעלכע קליינע לידעלעך ווייזן א אידישע משפחה, און ס'הייבט זיך טאקע דאס ביכעלע אן מיט א ליד וואס הייסט מיין משפחה. וואס משפחה מיינט? כ'וועל זאגן, טאטע, מאמע, שוועסטער אסתר, הינטל, איך און נאך דערצו שפילעכלעך א פילער וואגן, מיינט דאס אלץ משפחה האבן. און איצט וועל איך בעטן אליענה שרה זי זאל שטעלן דאס ליד, ווייל אויף די אויף די ווערטער פון פון דעם ביכעלע שרייבט איצטערט א קאמפאזיטער, א באקאנטער קאמפאזיטער יעווגעני קאזדאן, חזדאן, א ציקל פון קינדער לידער, און איצט וועט איר הערן ווי ס'זינגט איינע פון די לידער וואס הייסט מיין משפחה וויל, און דאס איז דאס לעצטע ליד פון דעם ביכעלע, און דאס ליד זינגט א אינגעלע פון דריי מיט א האלבן יאר וואס הייסט אהרעלע, אהרעלע ליווענשטיין. ביטע. די משפחה וויל אז איך אמאליגע זאל די משפחה וויל אז איך אמאליגע זאל ווערן. זאגט די מאמע ווי דו שפילסט טאטע זאגט אמן זיידע זאגט שפיל ברודער פויק זאגט די באבע פלייט. די משפחה וויל אז איך א מוזיקער זאל ווערן. קיינער וויל ניט פרעגן מיך, וויל מיך ניט אויסהערן. די משפחה וויל אז איך א מוזיקער זאל ווערן. די משפחה וויל אז איך א מוזיקער זאל ווערן. זאגט די מאמע ווי דו שפילסט טאטע זאגט אמן זיידע זאגט שפיל ברודער פויק זאגט די באבע פלייט. אט אזוי איז מיינע ליבע געסט, א דאנק אייך. איצטער ווארט איך פון אייך וואס איר ווילט פרעגן, איך וועל זיך באמיען צו ענטפערן. אויב איר האט פראגעס, איז ביטע. איך האב ספעציעל געלאזט צייט מיר זאלן קענען מיט אייך זיך דורכשמועסן. איך וויל דערמאנען נאכאמאל ווער ס'וויל באשטעלן איינע פון די אלע ביכער, אדער צוויי אדער דריי אדער אלע פיר, איז שרייבט אן באריס סאנדלער 50 dot gmail dot com. איר האט פארשטאנען. דו וועסט אנשרייבן, יא? האסט שוין אנגעשריבן? יא, יא. שרייבט מיר אן און ווייזט אן אייער אדרעס, און ווייזט אן אז איר האט זיך באטייליגט אין דער פראגראם, וועט זיין א ספעציעלע הנחה פאר אייך. ביטע, איך ווארט אויף אייערע פראגעס. איר האט פראגעס? נו? Go ahead, David. ביטע. דוד כץ? יא, די, מיר האבן געזען היינט אין אווענט א טעאטער מיט קינדער, וואו איז געווען די טעאטער? אין ביראביזשאן? יא, דאס איז אין די ביראבידזשאן, דאס איז דער שטאטישער ליאלקע טעאטער, איך האב אייך געוויזן נאר אויסצוגן, צוויי שטיקעלעך, אבער ביי מיר איז דא די גאנצע פארשטעלונג וואס גייט א שעה צייט, מיט ליאלקעס און מיט מיט לידער און מיט אט די קינדער וואס שפילן זיך יא, און זייער שיינע קאסטיומען איז ביי זיי, און ס'איז זייער, עס איז א פראפעסיאנעלער טעאטער, יא. דאס איז פארגעקומען נישט מיט נישט לאנג צוריק. דאס איז פארגעקומען סוף פאריגן יאר, אדער אנהייב דאס יאר, איך געדענק שוין נישט. ביי מיר איז עס אינטערעסאנט, יא. באריס, איך האב געוואלט צו לאזן אייך וויסן, אזא הנאה האבן אונזער קינדער אין דעם קינדער פארלייען-קרייז געהאט אין מיט עטליכע וואכן צוריק צו לייענען אייער בוך ניט געשטויגן ניט געפלויגן. מיר האבן גענומען צוויי טעג צו לייענען דעם אינגאנצן, און אלע די פאעזיע מיט די ווערטער שפיל, זיי האבן אסאך ליב געהאט, און ספעציעל זענען די בילדער אזוי חנעוודיג. יא יא, דאס איז א פרעכטיגע מאלערין איטעלע מאסטבאום, מאסטבאום וואס זי וואוינט אין ירושלים, און איך וועל איר אומבאדינגט אנשרייבן אז איר האט געלויבט אירע לידער. אט זעה איך דא, אגב איז דא זעלינא איסקאנדעראווע וואס וואס האט איבערגעזעצט נישט געשטויגן נישט געפלויגן אויף רוסיש, זייער זייער אינטערעסאנטע זייער גוטע איבערזעצונגען, נאר מיר רעדן איצטערט וועגן וועגן אידיש, אזוי, אבער איך האף אז מיר ווער ס'פארשטייט אידיש וועט קענען דאס ביכל אויכעט באשטעלן, און ס'איז אויף אידיש און אויף ענגליש, מיט די זעלבע אילוסטראציעס פון איטעלא מאסטבאום. עס איז געווען א גרויסע הנאה פאר אונז אלע, א דאנק אייך ביידע. א דאנק אייך, א דאנק. און ביטע נאך פראגעס. זעלינא, פרואווט איר צו זאגן עפעס? איר זייט פארשטומט, אבער איך זע אז. ווער וויל זאגן? זעלינא מיר קענען נישט אייך הערן. איך האב א שאלה. אגב, די זעלבע פראגראם וועט מען קענען רעקארדירן און הערן ווען איר ווילט. קען איך פרעגן? יא יא, אוודאי. Okay, שלום עליכם קודם כל, געווען זייער גוט צו הערן און צו זען וויכטיגע ביכער, איך קלער אזוי ווייל מיר דארפן, עימיצער האט געזאגט פאר איינער פון מיינע איידעמס אז ווען ער איז געגאנגען חתונה האבן, קלער נישט אויף דיין קינדער, ווען דו האסט חתונה דארפסט קלערן וועגן דיינע אייניקלעך. ריכטיג, ריכטיג. ס'איז אזוי אמת, ס'איז אזוי אמת. און אט אט דאס ערשטע ביכל נישט געשטויגן נישט געפלויגן האב איך אנגעשריבן ספעציעל און ס'איז אויכעט געווידמעט מיין עלטערן מיין עלטער אייניקל וואס איז דעמאלט איז אלט געווען דריי יאר און איצטערט קיין עין הרע אכצן יאר. נישט אין א אויב איר האט א גוטן חתן איז. Okay. מיינע איז די גרעסטע אייניקל איז 10 יאר אלט, so איך קלער יעצט וואס וועט זיין ביז די בר מצוה, ס'וועט זיין א קאראנא style בר מצוה אדער ביז דעמאלטס וועט שוין פטור ווערן פון די קאראנע. איר זענט וואס? מסתמא פון ישראל, יא? יא יא, so פאר טאקע דאס איז מיין שאלה. האסט גערעדט, איך האב נישט געוואוסט האסט געוואוינט אביסל אין ישראל, איך ווייס נישט וויפיל יארן, און האסט גערעדט וועגן אז די האסט דאס אויף ענגליש, די האסט דאס אויף רוסיש, גארנישט אין עברית? דאס ניין, ביי מיר איז דא אן איבערזעצונג אויף עברית. אה, ס'איז דא? נישט געשטויגן נישט געפלויגן, נישט אין א בוך. דאס האט איבערגעזעצט א באקאנטע ישראל'דיגע פאעטעסע רבקי באסמאן בן אה, איך קען איר, איך קען איר. זי איז פון הרצליה, מיינע היימשטאט. יא, זי וואוינט אין הרצליה, יא. אבער איר פארשטייט זיך אז אויף אלס דארף מען האבן געלט, און דעריבער אויב ס'וועט זיך געפינען געלט וועט מען ארויסלאזן עס אויף העברעאיש אויך. דו האסט דאס אויף pdf די מעשה אין עברית? קענסט דאס אפשר שיקן פאר מיר? נע ס'איז ביי מיר בפירוש, זי האט עס זי האט עס אנגעשריבן מיט דער האנט און ס'ליגט ביי מיר אויף עברית זייער גוט איבערגעזעצט מיט גראמען. יא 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 נו זי איז א פאעטקע. איך האף פון דעסוועגן אז אפשר וועט מען קענען אויכעט עס אמאל ארויסלאזן אויף עברית אויכעט. okay, so די זאך איז נאר וועגן געלט, דאס איז די. דאס איז די איינציגע זאך. ווייל ס'איז דא גאנץ גענוג משפחות וואס וואוינען דארטן און טאקע רעדן אידיש אין ישראל, נישט וועגן דעם אז זענען פרום, נאר פשוט זיי גלויבן אז זיי דארפן לערנען די קינדער אויכעט אידיש. אוודאי, מיט פארגעניגן, איך וואלט, איך איך דארף נישט פאר זיך געלט, איך דארף נישט קיין האנאראר, אביסל זיין און זי ווייסט זעלינא, זי האט אויכעט איבערגעזעצט דאס ביכל, און דאס איז נאר ווי מען זאגט לויט דער אייגענער איניציאטיוו, און זי האט עס ארויסגעלאזט אויף איר אייגענעם חשבון. וויאזוי זאגט מען א link אויף אידיש? לינק. א link איז א link, איך ווייס, ס'איז אריין דאס ווארט, איך האב געזען עפעס א. וויאזוי זאגט מען אויף עברית דאס ווארט לינק? חוליה. אהא. חוליה בשרשרת. אויף אידיש קען מען זאגן א פארבינדונג. א פארבינדונג, okay. So, איך האב געזען א פוילישע פילם, זייער אינטערעסאנט, וועגן אידן אין פוילן. און געווען איינער וואס ער האט דערוויסט אז ער איז א איד, און יעצט ער ווערט מער פרום, ער זוכט זיינע ווארצלעך, אזוי ווי אסאך אין פוילן, אדער די זאך איז וועגן זיין אידענטיטעט, ער האט באשלאסן, וויפיל זאל נישט זיין שווער, איך וויל זיין א link אין די אין די chain, ווי זאגט מען, די פון די אידישע געשיכטע. נו יא, א רינג. ס'איז אים וויכטיג. אבער דאס איז נישט קיין link, דאס איז א רינג. א רינג. א רינג. יא. אה, א רינג, okay. רינג פון א קייט, יא? יא, יא, דאס מיין איך, יא, א דאנק, א דאנק. איך ווייס וואס איר מיינט. דאס איז א רינג פון דער גאלדענער קייט. יא. און דאס איז א link. איצט איז דאס פערפעקט. יא, און דאס איז א link. So, אז מ'קלערט אויף דעם, וואלט איך געוואלט זען מער רינגען וואס דרייען זיך צו די קליינע קינדער, וואס איך מיין דאס איז זייער. פון אייער מויל צו גאט'ס אויערן. אמן. ווער האט נאך פראגעס ביטע שעמט זיך נישט. שוין. איז געווען האט האט עמיצער געזאגט אן ענטפער אויף די אויף די פראגע פון משפחה מאוס קאפיעס פון קינד און קייט די פראגע אין שמועס קעסטל. איך וואלט איך האב נישט געעפנט זיי פרעגן קאפיעס פון קינד און קייט זענען נאך פאראן נאך פאראן ערגעץ? ניין, צום באדויערן איז קיין קאפיעס קיין איבעריגע נישטא. מיין חלום איז ארויפצושטעלן אט די פיר זשורנאלן אויף מיין ווי א ביילאגע צו מיין זשורנאל וואס הייסט אידיש בראנזשע, יא, וואס איר קענט אים ליינען, אידיש בראנזשע. איך בעט דיך שרייב אן אויכעט אין טשאט, דו ווייסט ווי, אידישבראנזשע dot com, גייט אריין, דארטן זענען דא זייער אינטערעסאנטע זאכן, נישט ווייל ס'איז מיין זשורנאל, ווייל דארטן זענען דא טאקע זייער אינטערעסאנט, אחוץ געדריקטע זאכן, איז דא אויכעט, איר קענט הערן אסאך וואס ס'ליינט דער באקאנטער רעציטאטער פון ישראל וואס ער האט געפירט קול ישראל אויף אידיש, מיכאל בן אברהם, ער ליינט פון דער אידישער קלאסיק זייער אסאך זאכן דארטן קענט איר הערן. צווייטנס קענט איר זעהן דארטן אלע מיינע ווידעא פילמען. מיט ענגלישע אונטערקעפלעך, אבער אלץ אויף אידיש, וואס הייסט מאנאלאגן פון אידישע שרייבערס, און דארטן זענען צען פילמען פון זייער אינטערעסאנטע אידישע שרייבערס, ס'רוב פון ישראל, קארפינאוויטש, יאסל בירשטיין, יוסף קערלער, מישא לעוו, חיים ביידער, יחיאל שרייבמאן, הקיצור צען שרייבערס וואס איר וועט באקומען א גרויסע הנאה פון זייער דערמאנונגען, פון זייער דערציילן וועגן זייער שאפן, און אסאך אנדערע זאכן, און ס'אידיש בראנזשע מיט צוויי די, אידדיש בראנזשע ווי איין ווארט, בראנזשע שרייבט זיך אינמיטן ZH, ZH, יא, בראנזשע dot com. גייט אריין אויף דעם site און וועט איר זעהן אויכט אסאך נייע זאכן, נייע ביכער וואס זענען ערשינען, איר קענט זיי באשטעלן, נישט נאר מיינע, ס'איז דארטן פארשידענע ביכער, אגב ס'איז ארויס דאס יאר מיינע צוויי בענד פראזע פון דערציילונגען און נאוועלן וואס איר קענט אויכעט באשטעלן, צוויי בענד זענען ארויס אין ישראל, אבער מ'קען זיי ביי מיר באשטעלן. נאך פראגעס, נאך וואס איר ווילט, כל זמן דער מחבר לעבט קען מען קען מען פרעגן. יא. שוין אויסגעשעפט. Can I say a couple of words, even in English? I would love to encourage everybody about the translated book. This is the only one I made a search and survey through the internet. It's the looks like the only one on צוויי שפראכעס, Russian and English, translated from Yiddish. And I dedicated this to the memory of my אלעמען צו לאנגע יאר grandparents, to the, by באבע and זיידע. א דאנק זעלינא. א דאנק to you, א גרויסער שענער דאנק, באריס. באריס סאנדלער. יא יא. I believe one of the best, if not to say the best, Yiddish שרייבער of our time. אוי, א דאנק אייך א גרויסן. נו גוט. ווער וויל נאך עפעס פרעגן ביטע? ניין? איז ס'איז מיר זייער געווען איינגענעמען זיך זען מיט אייך, און לאמיר זיך טרעפן אויף א גוטן אופן, נישט נאר אויף דעם Zoom, נישט ווערן זומביסטן אדער zombies, איז לאמיר זיך זען פנים אל פנים, און דאס איז זייער וויכטיג, זיך זען און זיך פרייען און טיילן מיט דעם וואס מיר האבן עפעס געטון אויף דער וועלט. א גרויסן דאנק אייך. By the way, Boris has his anniversary this year, a beautiful anniversary date, and it was prepared on the... וואס איז נישט געווען איז נישט געווען, זעלינא. But this year is still ongoing, and hopefully we'll have a nachas to celebrate his anniversary meeting all together face to face. גוט, א דאנק. גאט זאל געבן. איז א גוטער ווינטש, הלוואי פון אייער מויל צו גאט'ס אויערן, זאג איך נאכאמאל. איז... הלוואי זאל דאס זיין. יא. איז אדרבה, שרייבט, איר האט מיין אימעיל, אז איר האט פראגעס, שרייבט, אויף ענגליש, אויף אידיש, אויף רוסיש, אויף וואס פאר א שפראך איר ווילט, איך וועל זיך אויסרעדן. Hebrew? אויף עברית אוודאי, יא. עברית? יא. איז זייט מיר געזונט און א גוטע נאכט. און א בעסאראבישער, בעסאראבישער, איר ווילט פארשטיין, יא? א דאנק דער ארגאניזאציע וואס האט דאס אלץ איינגעארדנט אידיש וואך, און לאמיר האפן קוקט ווייטער זייערע פרעכטיגע פראגראמען וואס גייען אן אין משך פונעם חודש. א שענעם דאנק, א שענעם דאנק באריס, און א שענעם דאנק אלע פארן קומען. זייט געזונט מיינע ליבע פריינט. זייט געזונט. אלע געזונט און א שענעם.